Khulumkha, Tripura hasteni joto lukurokno ani kha bai khuk bai hamjakma yapharo o osa salno twi. Phainai 1st October ni simi norokni bagwi chengjaknai Swarna Kamal Jewellers o Swarna Sharad Orgo. Je jaga mega lucky draw norok mannai kaitham rangchakni necklace. Teibo tongnai lucky draw 21 gold coin. Diamond ni purchase khainai rok bagwi ang sana muchungo norokni bagwi bo tongo kaitham diamond ni ring. Tei every purchase o norok mannai gift tei discounts. Swarna Kamal Jewellers o phaidi, phai naiphaidi. Government ni joto raida twi taklaini chwng o saterno palai lainai. Hambai. Routine khlaiwi choyawi thwi rwmung panda khlainani nangnai, hakhe se thwini biyalno sokomorwi mannai. Soi kubui lama twi thwi rwmung camp khlaiwi mankheno hasteni nangmani supungmani yagulo bo phatar hasteo rohorwi mannai thwi. Pha salo hayung thwi rwmani salno rwgwi Mukto Dara Hall nogo luajijak. Thwi rwmani pandao kok sana thangwi obo haino kok sakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Pha salo hayung thwi rwmani sal, a salo haste sakham bedekni sakthormung bai Mukto Dara Hall nogo luajijakha hayung thwi rwmani sal panda tei sak muchungwi thwi rwmani camp. Pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Manjakha hasteni sakham bedekni dagiphang J.K. Singha, nukhung hamkrai tei bemar kasumung bedekni dagiphang Doctor Radha Debbarma no khobwi sakham bedekni kubun ojomarok. Pandao kok sana thangwi hasteni montri okra Biplab Kumar Deb sakha, routine khlaiwi choyawi thwi rwmung panda khlainani nangnai, hakhe se thwini biyalno sokomorwi mannai. Soi kubui lama twi thwi rwmung camp khlaiwi mankheno hasteni nangmani supungmani yagulo bo phatar hasteo rohorwi mannai hasteni thwi hwnwi. যদি blood bank হয়, অন্য রাজ্যের একটা ডিস্ট্রিক্টের বরাবর 13টা ব্লাড ব্যাংক অন্য রাজ্যে এত পপুলেশন আছে কিনা নেই, না দেখে আমি বলে দিতে পারি, গ্যারান্টি। ওই যে আমাদের একটা মানসিকতা একসময় তৈরি করে দেওয়া হয়েছিল যে আমাদের কাছে সবকিছু কমই আছে, সবকিছু নেই। সবকিছু আছে ত্রিপুরার কাছে, শুধু মানসিকতা ছিল না। মানসিকভাবে গরিব রাখা, গরিব থাকা, গরিব মানসিকতা শিকার ছিল। আজকে আমার এই জিবির ডাক্তারই তো এত সাকসেসফুল অপারেশন করছে, মৃতপ্রায় ব্যক্তিকে জীবন দিয়ে দিচ্ছে। আগে জিবিতে না, না, জিবিতে যাওয়া যেত না, রেফার করো, কলকাতা চলো, চেন্নাইতে চলো। আজ রেফারেল কমে গেছে। আর মানুষ নিঃস্ব হয়ে যেত বাইরে অপারেশন করতে গিয়ে, বাড়ি ঘর দোকান পাট বিক্রি করে রাস্তায় বসে যেত। কালকে আমি রাত্রিতে আমার বাড়িতে, আমার বনমালীপুরের কিছু লোকের সঙ্গে বসেছিলাম, 50-60 জন। আমি তাদেরকে জিজ্ঞাসা করেছি, এই সরকার আসার পর এখানে কার কার লোকসান হয়েছে বলুন তো? তো দেখলাম যে 85%, 90% বলছে লোকসান হয়নি। আমি বললাম, সম্মান কার কার কমেছে আমার সামনে যারা বসে আছেন? যে 18 আগে আপনার সম্মান বেশি ছিল, এখন কমে গেছে, একজনও নেই। সম্মানও বাড়লো। তার সঙ্গে সঙ্গে যখন জিজ্ঞেস করলাম যে সোশ্যাল সিকিউরিটি কি মনে হয় আগের চাইতে বেড়েছে না কমেছে, তো বলছে না, আগের চাইতে এটাও ভালো হয়েছে, মহিলারা বলছে। Rajakhor Agulini simi Kirisanu ni kokthum, Chini Khorang.